Скъолайы къӕсӕрӕй цы ӕнӕхин саби бахизы, йӕ уарзӕгой уд кӕй ӕвджид бакӕны, йӕ алы фезмӕлд ӕмӕ сныхасмӕ дӕр цыбӕлӕй кӕмӕ фӕкӕсы ӕмӕ фӕхъусы, уый у ахуыргӕнӕг. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕ алӕвӕрды уалдзӕг у ахуыргӕнӕг. Кӕцыйӕн ӕрынцой нӕй, ӕдзухдӕр куысты лӕуд у. Куыд хуыздӕр ӕмӕ фылдӕр зонындзинӕдтӕ фӕхай кӕна йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн, ӕрмӕстдӕр ууыл у йӕ сагъӕс. Мӕ мад уыди Гасситы Фатимӕ Цикъайы чызг уыдис, уыдис депутат. Ӕвӕццӕгӕн ӕй зӕронд королдӕм хъуыды кӕнджысты. Еныр дӕр нӕм и хӕзоры йӕ сымойдонтӕ йын ис, уый куыстой молпроводы. Мӕ тынг хорз куыста, мӕ йын тысджиноты тыххӕй йӕ депутат ӕрӕвзӕрстой Мӕскуыйы дӕр-иу уыдис арӕх. Мӕ ӕз хорз хъуыды кӕнын, арӕх-иу нӕм ӕрбастыстадӕм, кӕстӕр-иу стӕр хъуыддаг-иу сӕ фӕндыди равзарын. Мӕ сын фӕфыста фыстӕджытӕ, сӕмӕй сын сӕ хъуыддаг равзарой, сӕ фӕстӕй фӕрасу-басу кодта. Мӕ ма раджы сӕ уыцы фыстӕджытӕм ӕркастӕн, мӕ кӕмӕндӕр бузныджы ныхӕстӕ уыди мӕ мадӕн. Бирӕ фӕкуыстой Мольбруфы ӕвӕццӕгӕн йӕ низ дӕр уым ссардта. Мӕ фыды та, уый та уыди шофер лӕг, фӕлӕ уыдис тынг уӕзбын лӕг. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ лӕгдзинад фӕхонынц, уый тынг уыди уымӕн ӕмӕ ерыны иу дӕр афтӕ мӕ хонынц, мӕ мады хуызӕн дӕр мӕ хонынц, мӕ мӕ фыды хуызӕн дӕр. Мӕ чи базонын байдайы, Госиты Фатимӕ чызг дӕн, мӕ мадырдыгӕй фӕцин кӕнын байдайы, мӕ вайсӕрдыгӕй, мӕ фыдырдыгӕй мӕ чи базоны, уый та мӕ фыдырдыгӕй фӕцин кӕнын байдайы. Ӕвӕццӕгӕн, хорз адӕмы дыстӕн дӕр ӕмӕ адӕм афтӕ нӕ цин кӕниккой. Сидзӕр, ӕвӕдза, цас зындзинад банкъары адӕймаг ӕрмӕст уыцы иунӕг дзырд фехъусгӕйӕ, Алла та бавзӕрста йӕхи чысыл удыл. Авдаз дӕр ыл нӕма цыд, афтӕ йӕ ныййарджытӕ фӕд-фӕдыл аивгъуыдтой се нусон бынатмӕ, ныууагътой сӕ фӕстӕ ӕртӕ ӕнахъом чызджы. Кӕд сын цард ӕнӕнхъӕлӕджы уӕззау аргъ авӕрдта сӕ нӕбон ӕхсджытыл, уӕддӕр нӕ фӕцудыдтой, балӕууыдысты кӕрӕдзи фарсмӕ ӕмӕ афтӕмӕй Аллайӕн йӕ дыууӕ хистӕр хойы балӕууыдысты мад ӕмӕ фыды бынаты. Сӕ бон куыд уыд, афтӕ архайдтой, цӕмӕй куыд сӕ кӕстӕр, афтӕ йын царды ӕнцондӕр уыдаид. Сабийӕ бузыгъдтӕн сизӕрӕй. Ӕвдадзы мыл ссыди, афтӕ фӕхъуыдысты мӕ мад дӕр ӕмӕ мӕ фыд дӕр. Се хсӕн уыди ӕртӕмӕй. Мӕ сӕмбӕхсон, нӕй мын хотӕ хорз и, хистӕр хотӕ мын и, дыууӕ хистӕр хойы. Ӕмӕ хъомыл уыдон фӕкодтой. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон, мӕ мӕнӕ тынг адджын зинад сабийӕ хъуыды кӕнын тигӕн нӕй. Ӕртӕ хойӕ баззадыстӕм. Мӕ, мӕ хистӕр хотӕ нӕуи мӕ уӕлдайдӕр хистӕр хо, мӕ бирӕ хистӕр, ӕртындӕс азы мӕ хистӕр у. Ӕвӕццӕгӕн сӕгӕйдӕр сизӕртӕй кӕй баззадыстӕм, уый тыххӕй тынг адджын стӕм кӕрӕдзимӕ. Ерын дӕр дыууӕ хойы мын хистӕр хотӕ мын ерын уырысы сӕрынч. Ӕмӕ йын ныры иунг дӕр алы бон дӕр кӕрӕдзимӕ фӕжурӕм, кӕрӕдзи фӕфӕрсӕм. Мӕ ӕвӕццӕгӕн куыд кӕстӕр, афтӕ ныры иунг дӕр сын баззадтӕн сӕ сывӕллонӕй. Ӕвӕццӕгӕн мын дунеадджын дӕр мӕнӕ ма мӕ хъӕбултӕ, мӕхӕдӕг бинойнаг дӕн. Ме мбарын куыд зын у хъомыл кӕнын сывӕллоны, мӕ сӕ тынг хорз ӕмбарын еныр. Сӕхӕдӕг сабитӕ афтӕ куы хъуыды кӕной, астӕуккаг фарастӕм къласы уыди. Хистӕр хо та фыццӕгӕм курс ахуыр кодта. Мӕ сӕхӕдӕг дӕр нырма сордӕн сӕмбӕрстой, фӕлӕ се взид баззадтӕн ӕмӕ мӕ афтӕ фӕхъомыл кодтой, куыд сӕхи сывӕллон афтӕ. Мӕ сын ерын дӕр афтӕ баззадтӕн. Сӕ кӕстӕр хо нӕ, фӕлӕ сӕ чызг. Мӕ сын нӕй тынг бузныг дӕн, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕн мӕ сӕрдусы дыууӕ хойы куы нӕ уыдаиккой, уӕд чи зоны, куыд фесӕфтӕн, ну, чи зоны, рахъомыл уыдаин, фӕлӕ мын ӕддӕр тынг стыр ӕххуыс бакодтой, тынг. Сыдӕн уыдон уыдон фӕрсты, уый уыдон фӕрсты. Баззади мын мады мад дӕр мын баззади, мӕ мын фыды мад дӕр баззади. Мӕ, мӕ мады мады дӕр бирӕ уарзтон, уый Бузалаг уыди, Жалхъа. Уымӕй сӕрды уыдыстӕм. Сӕрд-иу сабибонтӕ уым ӕрвыстам, тынг дзӕбӕх чи уыдис, ирын дӕр сӕ хъуыды кӕнын бирӕ сывӕллӕттӕ йын уыдис. Фӕлӕ мӕ фыды моды та фылдӕр уарзтон, уый та хомсордис. Мӕм схуылхот босыдойс. Ин чи зоны, кӕсы хъӕбул хъӕбулӕн дӕр нофтӕвӕрд уыди, фӕлӕ иу куы босыдтӕн, ӕфтӕртӕ дын уым ӕмбӕхстон адджын мӕ той мӕ борвыстон, мӕм афтӕ кости мӕ ниттӕмӕ никӕмӕн ожа, кӕд иу кӕмӕндӕр ныууагъта уӕддӕр Корсонты Феня. Ну, уыдон дӕр иннӕ фӕкастысты, фӕлӕ уыдонӕн сӕхи бинонтӕ ӕмӕ фыды мад дыккаг хатт чынджызыдмӕ уым дӕр сывӕллӕтты хъомыл кодта. Мӕ мады мад та хъӕуты сардис, уымӕн йӕхицӕн уыдис фос, кӕстӕртӕ ӕмӕ йын ӕрвитгӕ нын куы нӕ кодта, ӕххуыс нын кодтой, тынг сӕ сӕ бон уыдис, уый. Фӕлӕ сӕргӕ мӕхӕдӕг кодтон. Фыццаг ӕрдӕг азы ӕнӕуи мӕ мады хо кодта. Мӕ уым сордыстӕн, фӕлӕ уымӕн йӕхицӕн дӕр ӕртӕ сывӕллоны уыдис мӕ трехкомнатный квартирӕйы мӕ тигӕн, ну, нӕхӕг дӕр Дарддӕр ӕвӕццӕгӕн уыди фӕндын бойда. Иннӕ гыццыл уыдтӕн, ме уыйас нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ мӕ дыууӕ хистӕр хо уже уӕлдайдӕр хистӕр фӕндыди сӕ ӕвӕццӕгӕн йӕхи фенын кӕнын, куыд мӕнӕ хӕдзары дарӕг сылгоймаг мӕ росыдыстӕм фӕстӕмӕ мӕ хофтӕ нӕхӕдӕг сордыстӕм. Фӕлӕ ӕз тынгӕй хъуыды кӕнын, гыццылы исты аразинаг куыд ӕвӕццӕгӕн иннӕ бинонты хсӕн исты куы рсад, мад мӕ фыд сбадынч мӕ равзарынч. Ста тынг хорз фӕхъуыды кӕнын бадӕн исты афтӕ нӕм исты куы рсыд, искӕннод иу нын исты хъуыддаг куы уыд, вазыгджын хъуыддаг. Уӕд иу ӕртӕ сбадтыстӕм балконы нын уыдис фынг, стол. Мӕ иу ӕртӕ сбадтыстӕм, ӕз дӕр гыццылӕй мӕхи тынг схуызджын кодтон, тынг стыртӕ. Мӕ иуимӕ хъуыды кодтон, дарддӕр нӕ хъуыддаг куыд кӕнӕм, дарддӕр цы ми бакӕнӕм, цы саразӕм. Мӕм нирын дӕр афтӕ баззади мӕ искӕмӕн нӕ исты, зӕгъӕм, ахӕм хъуыддаг куы вӕййӕм байдайӕм, мӕнӕ тӕссаг кӕнӕд стӕр, уӕд имӕ фӕхъуыды кӕнӕм, куыдӕй растдӕр саразӕм, куыдӕй дарддӕр нӕ фӕндаг куыд акӕнӕм, афтӕ. Байгӕсӕрӕй фыццаг хатт Алла куы бахызт, уӕдӕй фӕстӕмӕ аныгъуылд ахуыры уылӕнты. Сабитӕ алыгъуызӕттӕ вӕййынц ӕмӕ сӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр ссарын хъӕуы дӕгъӕл, алкӕмӕ дӕр бацӕуын хъӕуы йӕхирдыгонау. Ӕнцонтӕй ссардтой зӕрдӕхӕлар чызджы зӕрдӕмӕ фӕндаг, куыд йӕ ахуыргӕнджытӕ, афтӕ йе мбӕлттӕ дӕр. Йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ хӕрзӕгъдау, афтӕ ма хистӕртӕн кад кӕнын кӕй зыдта, уымӕ гӕсгӕ уӕлдай хъармдӕр ахаст дардтой иуылдӕр. Уыцы рӕстӕджыты нӕ сордыстӕм мӕнӕ ирон афтӕ хонынц по потере кормильца, пенсия куы исын байдайынц. Ӕмӕ хиныр, кӕм зӕгъын ӕй хъӕуы, 40 рублей уыди, хин хъуамӕ уыйас нын схуыссӕг уыдысты уыцы хсӕртӕ чызгӕн, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕлдайдӕр дыууӕ хистӕр уыдысты чызджон чызджытӕ. Фӕлӕ искуы афтӕ зӕгъоны мӕнӕ сӕмӕйдӕр фӕсугъдтӕн. Ӕрмӕст иу хъазӕнтӕй гыццыл, ну, ин хъазӕнӕн алыхатт кӕм уыди хсӕн, мӕ хатт тынг хъуыды кӕнын, мӕгуырӕн бон уыдис, мӕ нисӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, тӕ хъазыдтӕн, зыдтон ӕй, нӕй нӕм хсӕн. Ӕмӕ мастӕггаг хо Инга чиуир боса мӕ къухы стыр къорукк. Мӕ мӕхимидӕг кӕсындзӕн, хой сус сырбохӕссы гуырӕн бон нын нӕй нисы аразӕм. Уыцы бон райста пенсиамӕ. Magazinot rasestis, meg nukuk atavei kuttu. Мӕн балхӕдта йӕ зӕрдӕ фӕлӕууыдис. Ай баззади мӕ сабибонтӕй афтӕ мӕ зӕрдӕйы мидӕг. Афтӕ зӕгъон, мӕнӕ стыр бӕрӕгбонтӕ сарӕзтой, фӕлӕ уый тынг хъуыды кӕнын уыцы кукла. Мӕттигӕн ӕнхъӕлмӕ дӕр ӕм кӕй нӕ кастӕн. Стӕй афтӕ хъазӕнтыл тынг нӕ кодтам. Мӕнмӕ хъазӕнты йог-иу нӕм лӕууыдис, фӕлӕ нӕй. Скъоламӕ та ӕрбацыдтӕн фӕнджӕм скъоламӕ. Ввахс сырдтӕн сылмасивы стӕммӕ. Нӕ йӕ хъуыды кӕнын, афтӕ бынтон тынг лӕмбынӕг сӕ кӕсӕй хъуыды кӕнын, фӕлӕ нӕ хъуыды кӕнын, мӕ хъуынтӕ мын гыццыл олфыдтой. Тынг зын мын уыди, фӕлӕ цӕмӕй дам уый тагъддӕр ссӕттӕ кӕна, уый тыххӕй уымӕн ӕмӕ гыццыл хъуынтӕ виппайды фастой, кӕмдӕр дыууӕ косичка сарӕзтой мӕ мӕ арвыстой афтӕмӕй. Бацыдтӕн фӕнджӕм скъоламӕ. Нӕуи гыццылӕй фӕстӕмӕ дзӕбӕх ахуыр кодтон, уымӕн ӕмӕ тынг ныр сымнӕй бауарзын кодтон йӕ зоны, фӕлӕ чингуытӕ фӕрсын тынг уарзтон. Мӕнӕ Жилмосивы библиотекӕйы Сумимовтӕ зыдтой, алла дам, асы библиотекӕ алы чиныг дӕр бафарста, иу чиныг дӕр дам нӕ фарст нӕ баззадис. Ӕддӕмӕ афтӕ куы зӕгъӕм, ӕдимӕ бирӕ хатт сургӕ дӕр фӕкодтой, мӕ хотӕй мын торстысты, афтӕ дам фырфӕрсгӕ ницы дӕр кӕной, мӕ дам гыццыл дам охи уӕлдӕф дам сулӕ. Фӕлӕ тынг уарзтон, сӕгӕччигӕн чингуыты мидӕг иу адӕймаг кӕмдӕр йӕ тыхстдзинад дӕр бамбӕхста, кӕмдӕр хорздзинӕдтӕй фарстон мӕ хорз сӕрды тыххӕй. Ӕмӕ ахуыр дӕр хорз кодтон. Нӕй дӕр бирӕ уарзтон, стӕй мӕ зӕрдӕмӕ ахуыр дӕр мӕхӕдӕг кодтон. Иннӕ афтӕ зӕгъон, мӕ мын мӕ хотӕ тынг феххуыс кодтой, ӕрмӕст ӕрбахызтысты ӕмӕ мӕ фарстой, дӕ урок тарстысты. Ӕмӕ афтӕ суанг цалынмӕ фӕдӕн, уӕдмӕ фӕнчытыл фӕахуыр кодтон, мӕ фӕугӕ дӕр кодтон мӕ медаль. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Дина Петровна тынг хорз уӕзбын сылгоймаг уыди. Бирӕ хатт мӕхиимӕ фӕбарын байдайын, уый мӕн-иу йӕ уроктӕ сабырдӕр уыдысты, уый тынг цъус афтӕ уӕздан хъӕлӕсӕй дзырдта, ме мил дӕр хъуыста. Тынг зӕгъонӕй рухӕй дӕр ӕй нӕ фӕкодтон, мемӕ кусгӕ дӕр кӕны Бела Дмитриевна, мӕ английский ахуыргӕнӕг уыдис, никуыдӕр ӕй ферох кӕндзынӕн, уымӕн мӕ Зӕджыхъӕумӕ куы Зӕджыхъӕуы ахуыр кодтон, мӕ уым куы ахуыр кодтон, уӕд мӕ куы базыдтой, уӕд мӕ фарстой, английский дам дын чи уыди, мӕ английский ахуыргӕнӕг ӕмӕ кӕм дам ахуыр кодтай, зӕгъӕм, фӕнджӕм скъолайы. Мӕ мӕ айрохи зӕгъын, Чъребайаг фӕнджӕм скъолайы. Мӕ уым Зӕджыхъӕуы фӕнджӕм скъола нымад цӕуы тынг ахӕм Элитный кӕй фӕхоны ахӕм скъоламӕ. О, уӕд дам, ӕмбарӕм сӕ, ӕмӕ дам, афтӕ уыдзӕн, но, но, Зӕнджыбайы скъола, нӕ, Зӕнджыребайы фӕнджӕм скъола. Мӕн тынг бузныг дӕн Ирыны иунг дӕр, мӕнӕ мын ахӕм бӕстон, уӕзбын зонындзинӕдтӕ кӕй радта, уый тыххӕй. Аза Александровна, гыццылӕй фӕстӕмӕ уый дӕр уӕд завуч уыдис, тынг хорз ӕй хъуыды кӕнын, уый та нӕ Зарницомӕ тынг фӕахуыр кодта. Ӕмбӕлттӕ дӕр мын бирӕ хорз кълас нын уыдис, афтӕ тынг кӕрӕдзимӕ тынг адджын уыдыстӕм. Ирыны иунг дӕр арӕх фӕзурӕм кӕрӕдзимӕ, фӕфӕрсӕм, куыд дӕстӕм, сыстӕм. Ӕмбӕлттӕ дӕр нын куыннӕ уыди, ӕртӕ чызгӕй уыдыстӕм. Афтӕ Гаглойты чызг-иу арӕх хӕдзары дӕр исӕм арӕх баззадтӕн, уымӕн дӕр йӕ мадӕн стыр бузныг, дӕр мӕ тынг бирӕ уарзта. Хӕдзармӕ дӕр имӕ нӕ уагъта, мӕнӕ ам ӕрбадт, ам баззай ӕхсӕвы дӕр. Ну, нӕ тӕккӕ фӕстӕ сордыстӕм, мӕ ввахс уыдыстӕм къӕсӕрӕй дуармӕ. Фӕлӕ Мӕнӕ афтӕ зӕгъон, мӕ сӕрды нӕуидӕр ӕфторах фӕзурун байдайун, ӕмбӕлттӕй мӕн ӕвзӕрӕнбол, мӕнӕ ху фӕзуруч, уой де мбалдӕгӕнӕни фесафа кӕнун, ӕвзӕрӕнбол мӕн никуд херыны юнг дӕр мӕнӕ шолозымыл сӕ 45 мыл ӕххӕст кӕны мӕ Ерыны юнг дӕр мын хуыцау сымбӕлттӕ радта, чигӕ мӕ мӕ фыдыбӕсты ӕмбӕлттӕ тынг хорз радта. Скъолайы дӕр мын херын ис тынг хорз ӕмбӕлттӕ, мӕ ахуыры рӕстӕджы дӕр уыди тынг хорз ӕмбӕлттӕ. Никуы мӕ нӕдӕр сайгӕ фӕкодтой, никуы мын мӕ сӕрды ӕвзӕрзинад дӕр никуы нӕ сарӕзтой, хуыцӕй уӕлдай дӕр мын никуы ницы уыдысты сӕрды. Скъоламӕ сыдтӕн гандболмӕ, ручной мячкӕй фӕхонын уымӕ. Гуырзӕй дӕр ма иу рӕстӕджы нырма гуырзытӕм сыдыстӕм, мӕ Тбилистӕм иттӕм дӕр арӕх фӕсыдыстӕм. Иу 5-6 азы фӕсыдтӕн. Тынг стыр ӕнтыстытӕ мын чи зоны нӕ уыди, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн бӕрзонд кӕй уыдтӕн, уырдыгӕй дӕр нӕ уагътой, нӕ. Фӕлӕ фылдӕр ахуыр. Ахуырмӕ тынгдӕр идыдтӕн, стӕй схожурын, зорын нӕ музыкот ахуыргӕнӕг дӕр афтӕ фӕзурын байдайы. Дӕн дам зорын дӕуын дӕу зӕгъын, уӕддӕр бирӕ уарзын зорын. Астӕуккаг скъола сыгъзӕрин байданыл каст фӕуыны фӕстӕ йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны университетмӕ филологон факультетмӕ. Кӕд ӕнӕкъуылымпыйӕ бахаудта, уӕддӕр та йын цард йӕ разы авӕрдта ӕндӕр цӕлхдуртӕ. Нӕуӕд ӕвзонг чызгӕн кӕм ӕхсӕвиат кодтаид, уыцы бынат. Ам дӕр та йыл амбӕлд хорз адӕм ӕмӕ йӕм фӕдаргъ кодтой се ххуысы къух. Йӕ зӕрдӕ хуры фарсмӕ абадт, куы йӕ базыдта ӕмӕ йӕ йӕ ахуыр ныууадзыны сӕр кӕй нӕ бахъӕудзӕн, уый фӕстӕ ма йӕ цы тыхтӕ ныуурӕдтаид зонындзинӕдтӕ исынмӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн фӕрсын бирӕ кӕй уарзтон чингуытӕ, уый тыххӕй гыццылӕй фӕстӕмӕ нӕ зыдтон мыхуыр кӕнӕг кӕй суджынӕн, уый уымӕн ӕмӕ мӕ хойы тынг фӕндыдис мӕ дохтыры фӕндагыл ссӕуын. Фӕлӕ фӕрахъуыды-бахъуыды кодтон, ноджы ма тынг мӕ зӕрдӕмӕ сты истори. Мӕ мӕ хойырын дӕр рымысын бойдӕ, форостӕм къласы домӕ бафарстон. Алло, кӕдӕм дам хъуамӕ башам, куыдам сыстырайӕд? Мӕ дам чызг кӕсы фӕнчытӕ исы, мӕ дам мын афтӕ археологический-мӕ дам. Фӕлӕ стӕй куы фӕрахъуыды-бахъуыды кодтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, археологический дӕр хорз у, фӕлӕ уӕддӕр филологиямӕ, филфакмӕ бацыдтӕн. Уыцы рӕстӕджы ахӕм байдыдтой змӕстытӕ, фӕстаг аз куы фӕуд кодтон, уӕдмӕ. Мӕ хойы астӕуккаг чындз ацыдис Уӕрӕсмӕ. Ӕмӕ дам, цӕмӕй дам мӕ зӕрдӕ дӕумӕ ма хсайа, уый тыххӕй дам Зӕджыхъӕуы дӕр Чъребайы иунӕгӕй ма баззайай. Ӕмӕ мӕ Зӕджыхъӕумӕ кодтон, ӕмӕ уым Северо-Остинский университетмӕ бацыдтӕн филологический факультетмӕ. Мӕ фыстам сочинение. Мӕ ныффыстон сочинение свободный тема кӕй фӕхонын чуй мӕн. Герои нашего времени афтӕ ахӕм тема уыдис мӕ. Ӕмӕ дон ныффыстон мӕ виппайды иу экзамены ахызтӕн. Нӕуи нын зын сорд уыдис, зын сӕй тыххӕй. Чъребайы хсон нӕ уыди, мызд нӕ уыди. Мӕ мын уыцы рӕстӕджы мӕ хо сарӕзта, мӕнӕ папа кормильца кӕсыд, уый нын зӕджыхъӕд сарӕзта. Мӕ истон ӕрмӕстдӕр ӕз мӕ хотӕ не сарӕзтой. Мӕ мӕ хистӕр хо уыцы рӕстӕджы Уырысмӕ дӕргӕнӕн дын нӕ уыди, мӕ Уырысмӕ сыстад, хиадасыдысты Уырысмӕ. Астӕуккаг чынджасти мӕ иннӕйы дӕр йӕ фӕстӕ кодта. Фӕлӕ астӕуккаг хо фӕстӕмӕ рыздӕхтис. Йӕ лӕгимӕ хицӕн ис мӕ. Хом йӕ лӕппуйы хъомыл кодта иунӕгӕй. Мӕ-иу хсон нӕ уыди, мызд нӕ уыди уыцы рӕстӕджы том. Мӕ-иу ӕз пенсийӕ сывӕллонӕн куы сыбалхӕдтон, куы иу сынджы рарвыстон, сӕмӕй хом гыццыл сӕхимӕ фӕкӕсой. Мӕ нӕхӕдӕг дӕр кӕм сордыстӕм, уым хъӕзныг фӕлӕ иу комнат ӕртӕйӕ сордыстӕм, мӕ иу мах сорывӕрдтон, мӕ иу балхӕдтон стӕртӕм. Хӕринаг аразын дӕр уым сахуыр дӕн, уымӕн ӕмӕ мӕн ахӕм хотӕ уыдис ӕмӕ мӕ бавналын дӕр ницӕмӕ уагътой. Хӕринаг аразын дӕр сахуыр дӕн, куыд хъӕуы хӕдзармӕ зилын, уый дӕр сахуыр дӕн, уым общежитийы дӕр кӕнӕн нын нӕ уыдис. Фӕлӕ мын уым дӕр Общежитие дӕр тынг хорз чызджытимӕ сырдтӕн. Лектортӕ дӕр мын хорз уыдис, нӕуи тынг. Иу замдеканон нын уыдис уӕд Воробьева. Ӕмӕ нын уыцы рӕстӕджы, иу рӕстӕджы мӕнӕ фыццаг аз кӕсы басыдтӕн, иу общежитие сӕттӕ нӕ уыдис, аразгӕ кодтой. Ӕмӕ йӕ куы базыдта, кӕм сӕрон, уый мын нӕй. Ӕмӕ мын зӕджы хъӕуы ничи сӕфта, ӕввахс хӕстӕг кӕмӕ гӕнӕн уыди фӕсӕрын, ахӕм нӕм ничи уыдис. Ӕмӕ йӕ куы базыдта, кӕм сӕрон, уый мын нӕй, уӕд мӕм фӕзырдта сӕхимӕ кабинетмӕ, афтӕ мӕхимӕ дам докӕнчынӕн. Мӕ садкос кодтон, нӕ нишы за худинаг, афтӕ нишы дам, мын дам шалдӕрмӕ мӕ мошарчына, мӕ дам стейтум, сорозует дам рошавчына. Мӕ стӕй фӕразур-базур кодтон, фӕразур-базур тынг ӕфсӕрмы кодтон, ӕмӕ ин афтӕ кӕйдӕр хӕзормӕ басуфтӕн чундӕр хонӕ. Стӕй ӕвӕццӕгӕн, нӕйдӕр сизӕрӕй кӕй хъомыл кодтон, уый тыххӕй тынг зынтӕ истон кӕмӕйдӕр ӕххуыс, афтӕ мӕм кастис дӕр, афтӕ нӕгъдаугонд ми у. Мӕ фӕрасу-басу кодтам деканмӕ дӕр бастыстӕм, мӕ стӕй афтӕ базырдтам мӕ шалынмӕ, общежитие разуӕдмӕ, куыд мӕнӕ заочный курс кӕй хонынц, афтӕ фыццаг аз афтӕ фӕахуыр кодтон, ныццыдтӕн, экзаментӕ радтон, мӕй фӕстӕмӕ рацыдтӕн. Стӕй рдӕгазӕй цъус фылдӕр афтӕ фӕсыдтӕн мӕ стӕй сӕрдмӕ сарӕзтой общежитимӕ балыгъдыстӕм. Фӕндзӕм курсмӕ куы ахызт, уӕд ссардта йӕ амонд. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, уарзты тыхы раз ницы фӕлӕудзӕн ӕмӕ дыууӕ уарзӕгой ӕвзонг уды кӕд фыдӕбӕттӕ дӕр ӕвзӕрстой, уӕддӕр кӕрӕдзи фарсмӕ балӕугӕйӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ амондджын сомбон аразынмӕ ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Дзӕвгар азты сӕ уарзондзинады цырыф фыддымгӕтӕй бахъахъхъӕнгӕйӕ, цы Хуыцауы цӕст бауарзта ӕртӕ хъӕбулы ӕмӕ ноджы сӕхи банкъардтой уӕлдай амондджындӕрыл. Цыппӕрӕм курсы базонгӕ дӕн Боготы лӕппуимӕ. Йӕ хотӕ уымӕн дӕр общежитийы сӕрдысты ӕмӕ сӕм арӕх ӕрбацыдис. Афтӕ кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ фӕцыдыстӕм ӕмӕ имӕ арӕх ӕруадис, афтӕ фембӕлдыстӕм, азырдтам, йӕ ныхӕстӕ кодтам. Ӕмӕ цыппӕрӕмӕй фӕндзӕм курсмӕ куыд ахизон, мӕнӕ йын ӕрӕфтӕмӕ акодта чынджы джасыдтӕ. Зауаг у, зауы сӕрд бонтӕ зауы ӕрвыстам, стӕй базырдтам ӕмӕ фӕстаг аз куы ныццыдыстӕм, уӕд квартирӕ систам, хӕдзар систам ӕмӕ йын фыстам, афтӕ ахуыр кодтон. Стӕй гыццыл чызгмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕмӕ цӕмӕй мӕ мын хаудис экзаментӕ, мӕн афтӕ уже выпускнойтӕ кӕй фӕхонынц, уыдонмӕ защитатӕм. Ӕмӕ сӕ раздӕр радтон, цӕмӕй освободистӕрӕмӕ гыццыл чызг. Ӕмӕ мын мой райгуырдис чызг. Мӕ чызг ныр скъола фӕци, уый дӕр кусы журналисткӕ, ӕрмӕст кусы газеты Южная Осетия кусы. Дыууӕ сывӕллон мын ис. Лӕппу, лӕппу нырма скъола ахуыр кӕны, ам ахуыр кӕны. Мӕ лӕппу ахуыр кӕны фарастӕм къласы Иры. Нӕ нырма шы профессийыл сӕвджыстӕм, уый тынг нӕ зонӕм, фӕлӕ уый та мын уарзы журы, рӕсугъд журы. Аив фӕкӕсы нӕ исты ӕмдзӕвгӕтӕ кӕнӕд, исты куы журын байдайы, уымӕ арӕхӕй фӕкӕнын байдайы. Фӕлӕ йӕхи, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр куыд нӕхи ирон лӕппуты сӕ фылдӕр мӕнӕ ӕфсады хабӕрттӕ тынг цымыдис кӕнынц ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хохыл асӕвджын. Дыууӕ ссӕдз сӕрӕм арӕхӕй фӕмысӕм кӕрӕдзийӕ, сасадзы кӕрӕдзи фӕразӕм. Фӕлӕ мӕнӕ ма абон сӕйазырдтон, зӕгъын, нӕ хъӕлӕбайдам къустӕ дӕр нӕ вӕййын байдайын, куыннӕ иу рахыл вӕййын байдайӕм, мах дӕр ерын дӕр кӕрӕдзийыл кӕмдӕр рахъуыр-хъуыр кӕнӕм, мӕ чызгы загъдау фӕзӕронд кӕнӕм. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сырд, бинонты сырд афтӕ у, мӕ хъуымӕ кӕддӕр иу фӕбора, кӕддӕр та иннӕ. Ӕмӕ гъенырӕй бынтон сизӕр аххос дӕр фӕкӕнон, сизӕр кӕй уыдтӕн мӕ кӕдӕм рацыдаин, зӕгъӕм, фӕхылдӕн, уый мын нӕ уыдис, афтӕ дӕр нӕу. Уымӕн ӕмӕ мӕ дыууӕ хистӕр хойы мӕнӕн алы хатт дӕр дзурынц афтӕ, дӕхӕдӕг дӕ зӕнджын чызг, ахъуыды кӕн, дӕ сырд куыд ӕнцондӕр, куыд дын хуыздӕр у, афтӕ бакӕн. Фӕлӕ ӕппӕт азы дӕргъы иу хатт искуы афтӕ загътаин, мӕнӕ нӕй куыннӕ сӕрин демӕ, афтӕ нӕм никуы уыди. Ӕвӕццӕгӕн, мӕн афтӕ куыддӕр кӕрӕдзийыл дӕр нӕ мӕнӕ куыд характертӕ дӕр кӕрӕдзийыл бадтысты. Алла фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕхмӕ ӕрыздӕхгӕ, кусынмӕ бацыд йӕхи уарзон скъоламӕ ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ ӕрӕнцойӕ йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕны скъоладзаутӕн ӕмӕ цас уды ӕхцондзинад райсы йӕ ӕнӕрынцой зӕрдӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕр ӕзфӕраздӕронӕй ног ӕрмӕг-ӕн куы дзуапп кӕнынц, сӕ дзуаппытӕй йӕ зӕрдӕ куы ныррухс вӕййы, уӕд. Сырдыстӕм зауы нырма. Стӕй иу рӕстӕджы хом мис мӕ мад мӕ мӕ фыды хӕзар, зынмасив мӕ мад мӕ мӕ фыды хӕзар баззади мӕнӕн куыд кӕстӕр чызгӕн, афтӕ. Ӕмӕ стӕй иу рӕстӕджы хордӕм ӕрцыдыстӕм, афтӕ нӕхи нӕ рӕстӕг арвитынмӕ сӕрды иу къуыри мӕ чызг куы райгуырди сӕд ӕмӕ скъоламӕ зӕгъын ӕрбауайӕм, ме бабӕрӕг кӕнӕм скъолайы. Роза Александровнайы федтам. Роза Александровна уыцы рӕстӕджы нӕ уыдис ахуыргӕнӕг, райдиан скъолайы ахуыргӕнӕг. Мӕ мын афтӕ нӕ дам дӕ фӕнды ахуыргӕнӕгӕй дам мӕм рахизай. Ӕз ахъуыдытӕ кодтон, мӕ чызг нӕ уыди нырма гыццыл. Фӕлӕ ахъуыдытӕ кодтон, зӕгъ, мыййаг мын стӕй ахӕм гӕнӕнтӕ куы нал уа, мӕ йын сразы дӕн. Нӕ зӕгъон тынг тарстӕн. Уымӕн ӕмӕ уый размӕ ма гыццыл сӕлдӕрмӕ ӕрдӕг азы бӕрц акуыстон Залы скъолайы, Залы скъола-интернаты. Мӕ фыццаг кусӕнӕйттӕ уым байдыдтон. Фӕлӕ стӕй декрет ацыдтӕн уырдыгӕй мӕ ардӕм ӕрцыдыстӕм. Мӕ уым хистӕр къластимӕ куыстон, мӕ мын чондӕр уыдис хистӕртимӕ цымдӕрхуызон дзурын хъӕуӕд дӕр. Мӕ хом райдиан къласы куы бацыдтӕн мӕ сӕ куы федтон, ӕндӕр софтӕ фӕджджӕг кӕндзӕн, сымах мӕнӕн эксперимент уыдысты. Уымӕн ӕмӕ сӕгӕй дӕр мӕнӕ куы нӕ зоной, ну, раст у, адӕймаг алсӕлдӕр ахуыр кӕны. Фӕлӕ фыццаг куы бахизай, уӕд мӕ дам иппӕт гыццыл сывӕллоны кӕсын. Стӕй мын иу стӕй иу сывӕллон мын уыди, мӕ мадӕй нӕ куымдта, куы нӕ куыдта, йӕ мад ӕрчахста мын мӕхимидӕг хъуыды кӕнын, цы ми бакӕнон, куыд ӕй зонын, ну, афтӕ йӕ зонын лӕгъз кӕнын ӕй хъӕуы фӕлмӕн хъӕлӕсӕй, фӕлӕ афтӕ бынтон тых мӕ фыдӕй ӕрсабыр кодтон, цыдӕр хъарм ныхӕстӕ йын акодтон, лӕгъз ныхӕстӕ, стӕй рахизын кодтон, мӕхи цурӕй сбадын кодтон, стӕй йӕ мад ахызтис, мӕ иу акӕс-акӕс кодтон, куыннӕ мын нал ис дуарӕй йедӕр. Фӕлӕ цъусгай-цъусгай арсдӕр дам велойыл ахуыр кӕнын, ӕз дӕр сахуыр дӕн гыццыл сывӕллӕттимӕ кусын. Тынг зын куыст у, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Еныр фӕллойгӕ дӕр мӕ чызг афтӕ фӕзурын байдайы, мӕнӕ уый дӕр куы фӕуд кодта, дын сдзырдтон. Зӕгъын, ӕд тобошависты дӕр ахуыргӕнӕгӕй нӕй, дӕ мадон куы бакӕсын, ӕд дам ахуыргӕнӕг нал фӕндын байдайы. Уымӕн ӕмӕ йӕ уыны, куыд уӕззау мӕ куыд зын у. Хӕдзары дӕр скъолайӕ фӕкусыс, дӕ хӕдзармӕ башас, уым дӕр дарддӕр дӕ плантӕ, дӕ уроктӕм дӕхи цӕттӕ кӕныс, стӕй бирӕ хатт фӕлладӕй алыхуызон алы сывӕллоны хуызон нӕ вӕййӕм байдӕ. Фӕлӕ кусын. Нӕ ӕнцӕнттӕй нӕу ахуыргӕнӕг хъомылгӕнӕджы куыст. Бирӕ тых ӕмӕ хъару хардз кӕны сабиты ахуыр ӕмӕ раст хъомыл кӕныныл, фӕлӕ уыдӕттӕ мурмӕ дӕр нӕ фӕдары. Уымӕн ӕмӕ ӕмбары райгуырӕн къуым, иубӕстон адӕмӕн хӕрзӕгъдау ӕмӕ аккаг фӕлтӕр хъомыл кӕнын кӕй хъӕуы, уыцы ахсджиаг хъуыддаг бирӕнымӕцӕй йӕ иузӕрдион куыстыл баст кӕй у, уый. Ӕз афтӕ фӕзурын байдайын фыццагдӕр хъуымахуыргӕнӕг сывӕллӕтты кӕнӕ уарзгӕ. Уымӕн ӕмӕ куыннӕ уарзай мӕ дӕ сывӕллоны, ӕз бирӕ хатт мӕнӕ хӕдзармӕ куы бассӕн мӕ исты куы зын байдайын, афтӕ куы зӕгъын мӕ сывӕллӕттӕ, уӕд мӕ лӕппумӕ мӕ чызг сысхъиуынч. Дӕ сывӕллӕттӕ, дам, мах стӕм, уыдон та, дам, дын сты скъоладзау, ну, дӕ учениктӕ. Зӕгъын, ӕз уыдонимӕ фылдӕр рӕстӕг фервитын байдайын, уымӕн ӕмӕ Ӕрмӕст урок ӕмбарын кӕнынӕй нӕу ахуыргӕнӕгы куыст. Ӕппӕты зындӕр вӕййы райдианы фыццаг къласы, уымӕн ӕмӕ нырма не мбары цы сывӕллон цы хуызӕн у, куыд у. Фӕлӕ стӕй дыккаг, ӕртыккагмӕ сыппӕрӕмын чондӕр вӕййы. Сӕхӕдӕг дӕр дӕ хуыздӕр зонынц, дӕ цӕстӕнгас дӕр дын ӕмбарынц, ды дӕр сӕ хуыздӕр зоныс. Стӕй ӕвӕццӕгӕнӕй куы фӕхатынц мӕ сӕ уарзыс, уӕд дӕм сӕхӕдӕг дӕр ахӕм зӕрдӕимӕ сӕмбӕлынц. Аллӕн йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ хӕсчысылтӕ сты, уыдон фыццаг хатт бахизынц скъолайы къӕсӕрӕй, бирӕтӕ сӕ ӕгӕрыстӕмӕй нӕ фӕкомынц сӕ мӕдты фӕлмӕн хъӕбыстӕй сӕхи атонын дӕр. Ӕвзонг фӕлмӕн ахуыргӕнӕг сын ӕнцӕнттӕй ссары фӕндаг сӕ чысыл зӕрдӕтӕм, барӕвдауы сӕ ныййарӕг мадау, ӕмӕ йын уыдон дӕр баууӕндынц, зӕрдиагӕй бавналынц сӕ фыццаг дамгъӕтӕ ӕмӕ нымӕцтӕ ахуыр кӕнынмӕ. Мыхуыр фӕзурын байдайӕм, афтӕ зӕгъын. Ӕвӕццӕгӕн ирын ахуыргӕнӕджы куыстӕй стабилонӕй зӕгъон, афтӕ куыст нӕй, уымӕн ӕмӕ мызддӕрджы ӕвзӕр мызд нӕй. Афтӕ куы хъуыды кӕнын, ну, ныр бирӕджын нысан кӕны йӕ сау сахаты дын ис категорияйӕ. Фӕлӕ ӕнцон куыст нӕу, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй куы сӕуай кусынмӕ, дӕ хъуамӕ зоной, цы дӕ хъӕуы сорты мидӕг, уый, мӕ сӕл кусджыны. Мохмӕ тынг бирӕ ӕрбосӕмбойдӕй фӕсивӕдӕй ӕмӕ джы тынг бирӕ фӕстӕ мосӕмбойдӕнч. Уымӕн ӕмӕ фӕзӕгъынч афтӕ иу аз, дыууӕ азы кусын бойдӕнч, мӕ стӕй зӕгъынч, ой, тынг зын у кусын. Мосӕмынч мӕнӕ зӕгъӕм министерствотӕм кӕнын афтӕ мох кабинетный куыст кӕй фӕхонӕм ахӕм куыстмӕ. Сӕмӕй ахуыргӕнӕгӕй кусай, уый тыххӕй хъуамӕ дӕ куыст уарзай. Уымӕн мӕ куыст куы нӕ уарзай, уӕд нӕдӕр дӕ уроктӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ дӕтджынӕ, мӕ уроктӕ дӕттын, уый нӕу мӕ ӕрбасыдтӕ, цыдӕртӕ разырдтай, уымӕй нӕу. Сывӕллонӕн хъуамӕ йӕ цӕстӕнгасӕй дӕр ӕмбарай, цы йӕ хъӕуы. Бамбӕрста дын де сытӕй фӕзырдтой уыдон. Кӕннод ӕй цыдӕрӕн фӕкӕсын хъӕуы, кӕннод ын хӕдзары цыдӕр раст нӕ цӕуы. Мӕ мӕнӕ Зӕджыхъӕуы лектор уый афтӕ дзырдта: Учитель, дам, должен быть и танцором, он должен быть артистом в первую очередь, и он должен быть психологом обязательно. Зӕгъӕлӕн нӕ сӕн кӕнын бӕдӕн чушы психология. Мӕ медицина дӕр сӕн кӕнын бӕдӕн сӕ исты курсуат фыццаг первую помощь оказать. Мӕ Цӕмӕй бацӕуай ахуыргӕнӕгӕй, уый тыххӕй сӕгӕй хъуамӕ уай артист. Уымӕн ӕмӕ дын еныр бирӕ хатт хӕдзары адӕймагӕн цыдӕр вӕййы ӕмбойды, фӕлӕ скъоламӕ куы ӕрбацӕуай, афтӕ фӕзын скъоламӕ ӕрбацыдтӕ, дӕ хӕдзарон проблемӕтӕ сты, уыдон хъуамӕ ныууадзай хӕдзар, уымӕн ӕмӕ скъолайы дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллӕттӕ. Уыцы сывӕллӕттӕ дӕ хӕдзарон хъуыддӕгтӕ не ндавынц. Дӕуӕн дӕ куыст уый у, ӕмӕ кӕд куыстмӕ сӕ хъуамӕ дӕ куыст кӕной. Фӕлӕ куы нӕ вӕййы, афтӕ дӕр ма бирӕ хатт адӕймаг мӕстыйӕ дӕр кӕм сдӕрӕй мӕ хъуамӕ хӕудӕттыл фӕхӕссын зон адӕймаг, цӕмӕй йӕ ма бамбарын кӕна сывӕллонӕн ӕмӕ цыдӕр взӕр зӕрдӕимӕ ӕрбасыдтӕ кӕнӕд, маст зӕрдӕимӕ, масты мидӕг ӕрбасыдтӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕн хъӕуы дӕттын хъомылдзинад. Ахӕм адӕймаг йе взонджы бонты равзары уыцы дӕсниад ӕмӕ йыл ӕнувыдӕй баззайы ӕппӕт йӕ царды дӕргъы. Ахуыргӕнӕг не рвылбонон царды зиууон кӕй у, ӕппӕт йӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн кӕй не вгъау кӕны, уымӕн ирд ӕвдисӕн у, сӕ рауагъдонтӕ сын сӕ хъомыладон куыст кӕй нӕ ферох кӕнынц. Дӕсныйад дӕр асы равзарин, мӕ афтӕ фӕзурын байдайын, нӕ дӕр. Вӕддегӕ мын хуысау гыццылӕй мӕ мадмӕ мӕ фыды кӕй айста, уый тыххӕй мын дарддӕр мӕ сорт. Мӕн афтӕ истӕмӕй рахъаст кӕнын сорты, афтӕ нисӕмӕй зӕгъджынӕн, уымӕн ӕмӕ мын сӕгӕй дӕр бинойнаг дӕр мын хорз и, хъӕбултӕ мын сызгъӕринтӕ, ну, кӕмӕн йӕ хъӕбул хурӕтӕн, фӕлӕ мӕнӕ сӕмӕйдӕр зӕгъун, усы ран ӕндӕр хузон, ӕндӕр фӕндагыл азылдаин, нисӕмӕй зӕгъджынӕн бынтондӕр. Ӕз хозурын алы хатт дӕр йӕ фӕзӕгъын байдайын, мӕнӕн мӕ сӕрды ирын, тӕрсгӕ дӕр ӕй кӕнын байдайын афтӕ зӕгъын, фӕлӕ мӕнӕн мӕ сӕрды алцы дӕр и, мӕ сӕрд у арӕзт алцӕмӕй дӕр. Куыст дӕр мын кӕсы уарзын ахӕм куыст, бинонтӕ дӕр мын ис, Хуыцауы фӕрсы дзӕбӕх нӕниз ӕмӕ мӕнӕ афтӕ уӕлдай дӕр ма зӕгъӕм, Хуыцаумӕ скувон мӕ ракурон. Ницы мын, цы мын ис, уый мын уӕд уый ӕмӕ мӕн дӕр уӕлдай мӕ ӕппындӕр ницы хъӕуы. Хорзӕхтӕ дӕр мын ис, куыннӕ мын ис, хорзӕхтӕ дӕр мын бирӕ ис. Учитель года дӕр уыдтӕн дӕсӕм азы, 2010 годы. Уырысы дӕр цыдӕр хайад райстон мӕнӕ уырыссаг ахуыргӕнджыты хсӕн уыдис учителя зарубежья. Уым дӕр мын уыди хорзӕхтӕ. Ахӕм дӕр мын на министерство дӕр ис, почетный работник мын радтой. Уыцы хорзӕхтӕ мын иуылдӕр сты дӕтт мӕ куысты фӕрцы, мӕ ӕрмӕст мӕхи мӕхӕдӕг кӕй кусын, уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ ӕмӕ нӕ сӕгӕй дӕр мӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ мӕ сывӕллӕттимӕ хӕдзаруӕтты кой нӕ кӕнын, фӕлӕ ӕз уырмӕ нӕ скъолайы кӕимӕ фӕкусын, уыцы сывӕллӕтты фӕрцы. Уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕй фӕстӕмӕ куы нӕ исай хъармдзинад, уӕд дӕ куыст куысты хуызӕн нӕ уыдзӕнис. Мӕ ӕз та тынг фӕхатын. Арӕх мын афтӕ фӕзурын байдайын, ды дам гыццылтимӕ кусыс, мӕ дам афтӕ ӕнчун, гыццылтимӕ дам кусын ӕнчондӕр у. Мӕ ӕз та афтӕ фӕзӕгъын байдайын, стыр ӕмбаргӕ у, уымӕн ӕй куы зӕгъай, уӕд дӕ хъуамӕ бамбара, мӕ гыццылӕн та алцыдӕр хъӕуы ӕмбарын кӕнын. Мӕ сыфӕндын тест дӕр райсон, усын тест мӕнӕн вӕййын байдайы сывӕллӕтты фӕрсы. Уымӕн ӕмӕ мӕ куыст фӕзынын байдайы уыдоныл. Ӕмӕ мын уый тыххӕй уӕлдайдӕр ӕхсызгон вӕййын байдайын усын тестдзинӕдтӕ. Ӕвзонг фӕлтӕр хъуамӕ исой фаг зонындзинӕдтӕ, уый ӕппӕтвӕрсонӕй дӕр цӕттӕ. Уыдонмӕ та фыццаджыдӕр хауынц йӕ хӕрзӕгъдау скъолайы царды активон хайад исын, хистӕртӕн кад кӕнын, дӕхицӕй кӕстӕртӕн бахъуыды рӕстӕджы сӕ уӕлхъус балӕууын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыцы хӕс йӕхимӕ чи исы, дугӕн аккаг фӕлтӕр чи хъомыл кӕны, йӕ гӕрзтӕ чи рабадты, уый та фыццаджы фыццагдӕр у ахуыргӕнӕг. Сывӕллӕтты афтӕ фӕзурын байдайын, рӕстӕджытӕ та мын дӕр мӕнӕ зӕрах фӕзурын, мах дугы дам афтӕ уыди, еныры дуг ӕндӕр хуызон у. Афтӕ раст нӕу. Алы дуджы дӕр сывӕллон уыди сывӕллон. Алы дуджы дӕр сывӕллоны кӕм хъазын фӕнды, кӕм ӕй ахуыр кӕнын фӕнды, кӕмдӕр ӕй спортӕй стӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ хъӕуын байдайы. Фӕлӕ мӕн фӕнды фыццагдӕр, ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕхи сӕстытӕй кӕй бавзӕрстон, уый тыххӕй мӕ фыццагдӕр фӕнды зӕгъын нӕ ныры фӕсивӕдӕн, нӕ сывӕллӕттӕн, цӕмӕй уыцы зындзинӕдтӕ сӕ зӕрды макуал фенын. Ӕз уыцы рӕстӕджы хъомыл кодтон. Мӕнӕ арӕх нӕ фӕхонын чъофтӕ, потерянное поколение кӕй фӕхонын бадӕнч, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы рӕстӕджы кӕй хъомыл кодтон, уый тыххӕй мӕхимидӕг ӕндӕрхуызон амонын сывӕллӕттӕн ныр. Амонын сын кӕрӕдзи уарзой, амонын сын цӕмӕй сӕ сомбон рӕсугъд уа, уый тыххӕй сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ цыдӕр таразой. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй сын хӕст макуы фенӕд. Сӕ мадмӕ сӕ фыды хъомылдзинад кӕронмӕ зӕрыйонг сын мадмӕ фыдтӕ суой, афтӕ фӕхъомыл кӕнӕд, сӕ адджындзинад, сӕ хъармдзинад сын хатой мӕ сын нӕниздзинад. Мӕнӕ цӕмӕй цӕмӕй дын ӕнтыстытӕ уой, цӕмӕй размӕ цӕуой, тыххӕй хъуамӕ уой нӕниз, мӕ дӕ фӕндосы дӕр таразын. Мӕ уӕд нӕниз, сӕ мадмӕ сӕ фыды фӕндиаг, ӕмӕ нӕ хӕстӕй сабыр рӕстӕгы сӕрӕд.